Komið í sæl, hér og eftir verða kynntar niðustöður, könnunar sem Félagsvísnum þá stopna Háskóla Íslands hefur unnið fyrir félag lesblindra á Íslandi, þar sem sjónum er beint að tengslum lesblindu og hvíða. Þetta er viða mikil könnun um nám og líðan og fleira meðal 11.000 nefnenda á unlingarstígi í grunnskólum landsins. Hér er leitt að svara við því hvort og hvernig lesblinda eða lestrarörðuleika ungmenna hafa áhrif á framistöðu í námi, hefur það áhrif á sjálfsmat og sjálfsörgi þeirra, finna þau sem eiga við lestrarörðuleika stríða, freka fyrir andlegri vannlíðan og kvíða, heldur enn jafnaldræði þeirra. Hér og eftir verða þessa niðurstöðu kjentar, en fyrst, hvað er félag lesblindra á Íslandi? Snævar Ívason er framkvæmdastjóri félagsins. Fæl. Hvað gerir Félag Lesblindra á Íslandi? Félag Lesblindra á Íslandi hefur nú starfaðið 2 ára tíu. Við höfum alla tíð bara að láta okkur allt sem við kemur lesblindu varða. Í félagin eru núna 2400 félagsmenn. Félagið er algjörlega reiki fyrir sjálfsarflarfjö. Við erum góðgerðar félag og erum ekki á ríkisframlögum. Þannig að allir stuðningur, almenning, skiptur okkur gríðarlega miklu máli til að geta stund af okkar starfsemi. Hver eru helstu verkefni félagsins? Nú, það helsta sem félagið er náttúrulega að gera er að vera heimsækja skólana uppfýsa upp kennarana um svona hvernig þetta kom til móts við lesbindaneymundur. Nú, svo höfum við líka verið með námskeið fyrir lesbindaneymundur og foreldra þeirra Nú félagsmenn, uh, þeim gefst kostur að koma á skrifstofuna uh, með til dæmis tölfur og símtækju og fleira þar sem við erum að setja upp fyrir uh, viðkomandi og kenna þeim að nýta sér stuðningsbúnað. Nú við höfum líka að láta okkur öll málefni varða sem koma að tækni, til dæmis að gera íslenskuna meira stafræna þannig að það sé að tala við tækin og, og, og tækin geti lesið upp texta fyrir okkur. Aðgengja hljóðbókum hefur náttúrulega mikið aðtreyð fyrir okkur og, og, og líka náttúrulega frambóða hljó, hljóðbókum. Nú við situm í samræðshópi hjá hljóðbókusafni í Íslands þar sem við getum komið að því og benda og, og, og hvaða er sem að hendar okkur. Nú einnig höfum við náttúrulega verið í mörg ári líka í svo kallagi fullorisfræðslu, bæði í gegnum fyrirtækin, þá höfum við sem sagt farið inn í fyrirtæki, við höfum til þess að reglulega verið í stórið í skólanum svo ég nefnir nú eitthvað. Nú annars höfum við farið hringinni kring og landið þar sem höfum verið vinnað með endurmyndunastöðunum og þá í námsleið sem heitir Aftur í nám, þar sem fullori fólk sem að vissir kannski ekki að það var að klíma við lesblinda, áttir bara allar tíð, erfið með að lesa, er kannski að stíga þau skrefa, fara aftur út í aðmenta sig og skóla um hverfið og átta sig það á því að allavega lausnir, lausnir fyrir lesblinda, henda þeim vel. Við hjá félaginu við höfum aldrei verið þannig upptökin af greiningunni en við vinnum mjög vel með þeim sérfræðingum sem eru að greina lesblindu. Það er allir velkomnir til félagsins. Og það skiptir okkur gríðarlega miklu máli núna að þessi rannsótt sem er í gangi hjá Félagsvíkjum og Háskóli Íslands að nýðustur og henni skili því sem við um haldi mjög lengi. Ég get bara sagt það með sjálfa mig, það var mikil kvíði hjá mér þegar ég var í minnum skóla og við vitum það að, í samtal við okkur félagsmenn og aðra að það er mikil kvíði tengdur því að vera í skóla þegar það átt mjög erfitt með að lesa efnið. Í þessari rannsók sem félagsvísendastofnun vinni nú að fyrir félag lesblindra á Íslandi er sjónum beint að sambandinu á millir lesblindu og hvíða. Samantegt á alltölu um fræðigreinum um efnið sem byrtar hafa verið á ára á 1980 til 2018 sína að þróskateng lesumlun sem skilgrind er sem námsörðuleikar sem enkinast af miklum erfileikum með lestrarraða og réttleika getur haft ímis tilfinningali áhrif og bæði beinar og ópenar afleðingar sem geta verið langvarandi og haft áhrif á allt lífslaup einstaklingana. Helstu enkenni þróskatengdrar leshemlunar byrtast í lestra erðuleikum og gjartan einnig öðrum námsörðuleikum, aðtiklisbresti og erðuleikum með skipula. Beinarafleðingar byrtast í slagri framustuðu í námi og vinnu og einsum frávikum sem fjölskylda, vinnir og kennarar verða vör við. Þessum fráveikum fylgja oft fordömar og þeir sem eiga við lesfamlun að stríða upplifa gerðan smána tilfinningu. Einstaklingar með lesfamlun þró átt með þessi neikvægt sjálfsmað sem hugsalna mætti koma í vekk fyrir með því að grípast nefna inni með aðstóð og útskýringum á heimlunni. Neikvægt sjálfsmað getur séðan haft ýmsar afleggingar í förmið sér svo sem lítið sjálfsöryggi, vanda í félagslegum samskiptum, litla áhuga hvöld, hegðuna vanda og andlega vannlegan. Megin markmið með þessum fyrsta hluta rannsóknar okkar sem við kynnum í dag er að meta hvort íslensk ungmenni sem upplifa að lesblinda eða lestraörðuleikar hafi áhrif að framustuðu þeirra í námi, finni frekar fyrir andleri vanlíðan og kvíða heldur en jafnaldrar þeirra sem ekki telja sig eiga við lestraörðuleika að stríða. Við undibúning rannsóknarinnar skoðum við hvort tilværu fyrirlikendi gögn sem hægt væri að nota til þess að svara þessari spurningu. Við erum það heppina að rannsóknir og greining hafa um ára byl staða rannsókninni ungd fólk þar sem spurningalisti um nám og skóla, félags- og tómstundastarf, helsu og líðan og ímstitt fleira er lagðu fyrir alla nefendur og unglingastíði í grunnskólum landsins. Niðurstöðnar sem við kynum hér byggja á greiningu á gögnum og rannsókninni ungd fólk í 8., 9. og 10. bekk ára 2020u. Þáttakendur í rannsókninu voru 10.895 talsins. Í könnuninni voru nemyndur spurðir hversu mikil áhrif ef nokkur, lesblinda, lítill lesræði og skrifblinda hafi á framustöðu í námi. Svarmöguleikarnir voru 6 talsins og náðu frá alls ekkert og upp í mjög mikið. Hér sínum við hlutfallið sem sagði að þessir þættir hafa haft mikil eða mjög mikil áhrif á framistuði námi og brjótum þetta upp eftir árgöngum. Við sjáum að eftir því sem börnin verða eldri, því meiri áhrif hafa lesblinda, lítill lesræði og skrifblinda og það hvernig þeim gengur í náminu. Það vakt einna aðtikli hversu stór hópur þetta er sem lítur á þetta sem vandamál. Um einna hvernig tíu segja til að mynda að lesblinda hafi mikil eða mjög mikil áhrif á framistöði námi. Spurningarnar um hversu mikil áhrif lesblinda, lítill lesræði og eða skrifblinda hafi á framistöði námi voru séða nýttar til að útbúa mælikvarða lestrar á lestrarörðuleika. Á grundvelli þessara þryggja spurninga var útbúinn hvarði sem náði frá 0 upp í 10 þar sem 0 taknara nemyndur hafi sagt lesblindu, lítill lesræða og skrifblindu alls ekki hafa haft áhrif á framistöðu þeirra En tíutáknar allir þrjí þættirnir hafði haft mjög mikil áhrif á framistöðir í námi. Medaltal kvarðans var 2,8. Á þessari mynd sínum við meðaltal kvarðans annars vegar eftir kyni og hins vegar eftir árgangi. Rífilega 1% skilgrendi kynsitt á annan hátt enn sem stelpuða strák eða 141 nefandi af þeim tæpli að 11.000 sem svöruðu konuninni. Við sjáum að lítill munur er á meðaltali strák og stelpna á kvarðanum, sem mælu lestur örðulika, En aftur á móti fundu þau sem voru af öðru kyni mun freka fyrir því að lestrarörðuleikar hömluðu framistöðu þeir í námi en þau sem skilgrendu kynsitt sem stelpu eða strák. Þegar við greindum hvort munur sjáði hvortu stundan nám í 8., 9. eða 10. bekk komi ljós að með auknum aldri hækkaði meðaltali á hvarðanum sem þýði það að eftir því sem börnin urðu eldri því meiri áhrif höfðu lestrarörðuleikar á framistöðu þeirra í námi. Í konuninni voru börnin einnig spurð að því hvað þau verðum miklu tíma í heimannum. Hér sínum við annarsvegar hvað börn með mikla lestaröðuleika verðum miklum tíma í heimannum og hinsvegar hvað börn með enga lestaröðuleika verðum miklum tíma í heimannum. Ef við byrjum á að skoða þau sem verja miklum tíma í heimannum, þar að segja þau sem verja tveimur klukkustundum á dag eða meira í heimannum, Þá sjáum við að börnin sem glýma við mikla lestarörðuleika eru líkleri til að verja miklum tíma í heimannum en þau sem segja lestarörðuleika ekki hafa nein áhrif á framistu öðra. En það er mjög aðdækilsvert að börnin sem eru með mikla lestarörðuleika er einni líkleri til að vinna aldrei heimavinnu en þau sem eru ekki með lestarörðuleika. Þannig að fyrir sum börn hafa lestarörðuleikar, Þau áhrif að þau þurfa að leggja mikið á sig í náminu og meðan önnur virðast hafa gefist upp og vinna aldrei heimavinnu. Það er einnig mjög aðtiklisvert að bera saman aldurshópana þrjá. Í ljós kom að líkunar á því að vinna aldrei heimavinnu jökust meðal barna með mikla lestaörðuleika eftir því sem þau yrði eldri. Þannig virðist sem börn með mikla lestaörðuleika gefist frekar upp á náminu þegar þú eldast og farið þeirra að gera meiri kröfur til þeirra í námi. Sem fyrr segir, þá var markmið okkar að skoða sambandi millir lestraörðuleika og kvíða. Í konuninni voru börnin ekki spurt beint að því hvort þau var í kvíðin, en þó voru nokkra spurningar þar sem spurt var um enginni sem geta verið merkji um að þau séu kvíðin. Þetta eru enginni á borð við höfuverk, verk í maga, að vera á taugaústyrk, að finna fyrir skindilegri ræðislu á nokkurar ástæðu, að vera uppspent, að hafa lilla matalist, gráta, auðveldlega og eiga erfitt með að sopna eða halda sér sofandi. Börnum voru spurðaði hvort þau hafi nær aldrei, sjaldan, stundum eða oft fundi fyrir þessum enkenum í síðastliðinni viku. Á grundvelli þessara spurninga um hvíða enkeni var útbúin mæli hvarði á hvíða. Mælikvarðinn var búinn til með því að taka meðaltal af svörum þáttakanda við öllum spurningunum um kvíðaengininn. Meðaltalið á kvíðakvarðanum var ríflega tveir sem þýðir að flesti nefendur hafi sjaldan fyrndi fyrir kvíðatengdum enginum. Hér sínum við meðaltalunum á mælikvarðanum annars vegar eftir kyni og hins vegar eftir árgangi. Í ljós kom að strákar voru að meðaltalið lægri á kvarðanum en stelpur og þau sem voru af öðru kynni. Þetta þýðir að strákar voru síður með hví það tengd enkeni en stelpur og kynsegin nefnendur. Ekki reyndist vera munur á því hversu ofn nefnendu fundu fyrir enkenum hví það eftir því hvort að þeir stundu nám í 8., 9. eða 10. bekk. Hér sínum við svo tengsl lestraörðuleika á hví það. Tengslinn eru raun mjög skýr, það er að því meira sem lestraörðuleikar hömluðu framistu í námi, því meiri voru hví það tengdu einkennin. Það sem við gerðum síðan var að skoða hvort tengslinn millir lestraörðuleika og hví það tengdra einkennar væru endist aðar þegar búið var að taka tillit til kynns, árgangs, starfslutfaldsforeldra og þess hvort íslenska væri töluð á heimilinu. Í ljós kom að tengslinn heldus þegar búið var að taka tillit til þessara þáttar en stjórnuna tákna að tengslinn hafi verið tölfræðilega margtæk. Það er einnig áhugavert að sjá hvaða þættir aðrir enn lestarauðarleikar hafa áhrif aðað hvað svo oft nefnundu fundir fyrir kvíða tengdum einkennum. Með því að greina gögninn með línulegri aðkvarsgreiningu sjá við að stelpur og kynnséinnefnundur finna frekar fyrir kvíða tengdum einkennum enn strákar. Nýjindu bekkingar eru kvínari enn áttundu og tíundu bekkingar Og nemyndur síður enginni kvíða ef báði fóröldrarir fullu starfi en ef báði fóröldrarir utan vinnumarkaðir. Einnig eru enginni kvíða meiri meðal nemynda þar sem talaður annað tungumál en íslenska á heimilinu. Að lokum skoðum við samspill lestrarðuleika, kvíðatengdra enginna, sjálfsmat, sjálfsöryggis, námsáhúa og hægðunar. Við völdum að skoða þetta samspil vegna þess að fyrir rannsóknir erlendis frá sína að þessir þættir tengjast. Tilgáttan var svo að lestraröðuleikar tengdust hví það ekki beint heldur óbeint í gegnum sjálfsmat. Með öðrum orðum þá valda lestraröðuleikar skertu sjálfsmandi sem síðar eigur hví það tengd enginni. Tilgáttan er einnig svo að lestraröðuleikar valdi minna sjálfsöryggi í gegnum látt sjálfsmat. Þannig að manneska sem er óanað með sjálfa sig er einnig gjörð ná að finnast hún verið einskis nýtt og einskis virði. Þá tengis kvíði jáfnframt lágu sjálfsöryggi. En auk þess að skoða áhrif lestaröðuleik og kvíða var áhugi á að skoða hvort lestaröðuleikar tengdust því að nefendur fengi minni áhuga á náminu og væri líkleri til að sína óæskilega hegðun á borði ofbeldi, rán og skemtaverk vegna þess að þau væru kvíðin. Við greindum gögnin með aðferð sem á ennsku heitir Structural Equation Modeling eða SEM og í stuttum áli þá leyti greininginni ljós að tilgáttan passaði mjög vel við gögnin. Þannig má segja að lestra örðuleikar valda lágu sjálfsmatti og draga úr sjálfsöryggi sem síðan leiðir til aukins kvíða. Kvíðin dregur síðan úr áhuga á námi sem hefur í förmessjar aukna hættu á óæskilegri hegðun. Þórildur Haldarsdóttir er lektor í Háskóluðum í Reykjavík. Sæl. Sæl. Kanski til að byrja með, eru þessa nýðustöður í samræmi við alþjóðlega rátuðanir? Já, eru það eru það. Í rannsókninni hérna hjá Guðbjörgu og Ástísi fundað er að um tíundi hver, 8. og 10. beklingur, var að segja að þeir fást við lestraröfileika sem hefur áhrif á námsárangur og Og svo funduðu líka að það voru sterkt hengst við kvíða og það er alveg í samræmi við þarna, það sem erlenduransóknir hafa sínt. Hvert aðeins kannski nánar um þetta samband kvíða og lesblöndu? Já, sambandið þarna á milli er svolítið flókið því það er eflust ekki einliða. Það er mjög líklegt að þetta verkar svona ákvort annað Þann, þannig að einstaklingu sem er með leservileika getur þróa með þessi kvíða og þá koma þessi kvíðaenginu mögulega til með að esp upp en frekar sérstænt lestræðarverikana og langtíma rannsfórni sína að þessi tengst þarna á milli eru langvarandi alveg fram á fullónusaldur. Þú sér hefðið í hvíða ungmenna, barnaungmenna, e, þessa niðurstu, hvað er það að segja þér og, og hvert ætti viðbræði kannski að vera? Já, það er, segja okkur það og eins og ég segja ég er í samræmi við Erlenda rannsóknir að það er þarna samband þarna á milli og ég myndi segja að það væri mikilvægt að þegar barniða úlningur er með lastraröfleika að skýma fyrir um eitt hvíða enginum líka til þess að sjá hvort það sé mögulega þörfu á því að vera svolítið, með yngripp fyrir lasturverfileikunum en samtlið að vera með gaggrinda aðferð fyrir kvíðaengjörnum til þess að fá sem bestan árangur hjá einstaklinginu. Guðmundur, Jónsson er formaður félagsleisbindra á Íslandi. Sall, hvað sér þú sem stærstu niðurstöðnar úr þessari konnun? Það sem að mér finnst í hílinni er að vera stærsta niðurstöðnar úr þessari konnun er það að svo tilgátað sem maður sett fram um það að kvíði og lesmynda heldust hönd í hönd og væri í raun að vera að plaga mjög marga lesmynda e e viðrist vera rétt. E teksti er tæki sem að fendar mörgum, allflestum nema lesmyndum en hann er eins og er að valda lesmyndum miklum kvíða sem veldur niðurbroti og við erum að fá brotna einstaklinga í raun og veru út úr kjenslunni með teksta sem ekki ráða við notkonans. Það sem kemur í raun og veru líka fram í konunni er það að þegar að við erum með hérna aldurspill, það er að segja eftir hvert ár þá eru bílið lengra og lengra á milli einstaklinga eða það sé að lesmyndra versus þá sem eru ekki lesmyndir og það sem gerist þá er það að, að hinn lesmyndi að hann skiptist, eða henni lesmyndu skiptast í tó hópa, það er annars vegar þessi sem heldur áfram að reyna að fylgja og eftir með óbúsleiri vinnu og óbúsleiri áreinslu en uppsker yfirleitt freka lítið hann kannski svona rétt næra að ná og fylgjast með hinnum en svo er hinn stóri hópur, lesmyndra sem er gefst upp hann bara hættir hann hættir að læra hann hættir í raun og veru skólanum vegna að þess að hann ræður ekki við textan, hann ræður ekki við þessa tækni og ég endur tek þessa tækni sem heitir texti og gefst upp og droppar átt og uppsker í raun að veru mjög erfitt líf í kjöldfarið Hvaða hlutverk hefur félagið í þessu? Félag lesmyndra sem, stopna, sem ég hafi frámkvæmum að stopna fyrir 20 árun síðan að verða hefur verið mikið og stórt hlutverki að hjálpa þessum aðlum að reyna að ná tilbaka lífsgæðum sem að hérna að áviða aðra með því að vera að vinna svona rannsóknir, með því að vera með alls konar uh, uh, stuuningsaðgerir hjálpa mönnum að læra ákveðna tækni til þess að þurfa ekki að nota texta hjálpa mönnum í grunnskólum og þarframið í bötunum og, og uh, þess vegna er í raun og veru félagið grundvöldlunum undir því að lesbyndir ná í rétti sínum á við aðra í samfélaginu. Því að saminæðistöndum við söndur að falla með þessu. Hver er það næstu skref? Næstu skref er í raun og vuru að gera könnun á framhálsskólanemum. Því að það er algjörlega nöðsölegt að finna út úr því hversu margir lesbyndir nefndur halda áfram í framhálsskóla og hversu margir verða eftir. Og við verum að vita hvernig leðsprutum farnast í framar skólunum og félagsbýstunum hefur tekið þessa konuna að sér og mun skilaði núni í byrjun sumurs niðurstöðu því.